Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. MAC Headsing Rongphar arideng pen bang 17 thanbang atum aphan appointment alo keronpon. Paipai niphai 17 arni Nijang Karbi Anglong lakha phli Socheng constituency keparlo Umru arong along Kokalangso ME School along thanbang atum aphan MAC arideng pen pi pajirponlo. Bangso Kokalangso ME School amei along Elvin Kro pensi mei chepahemphupon. Sonsi alohi aman pen Socheng MAC Headsing Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, rong asar pen chenglok kecharlibom osomar asarpi sarbura lapen rong arat atum chetongdun rinti. Sonsi bangso school along kethan kemesenji aphan alohi atum pen thanbang atum aphan mesen pen kethanponji aphan choningriponlo. Lapen rong arat atum sitame bangso school ahem kemesenji aphan memorandum alo sitame pi pajirdun. MAC ahin pen sitame bor-iponpo pusi rat aphan lamchak chipitekang. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. ME school lo, athe dak ajor dengklin pen lo, dak arat atum ME angdeng an kacharliji aphan akesung katora dolo. Athe dak pen ha Boithrangso, lapen ha Monmi van kedun abang latum kedam ke abang sungpiklo. Halaso kesung pen isi pen isi mathasi pini nelitum dak abangke mini committee sengponlo, sengpon-et pen pini abangke dak kapethanji puthot Kokalangso ME school lo. Ansose itum toklang anat mane bida hikha bangbang ason pacharlidunji pu kamathalo dak itum Socheng adang dak ta Umru ra isi asap kapaphi pu ke kalilo, paphranglo setame itum nala ko-an ma, lasi pini dak abang dak akesung rat matha si pini itum dak school ingpuponlo lapen school ta thanponbomlo lapen osomar ta dolo, lasi pini abang chetongsa kadokave dak parent, guardian lapen dak teacher lapen union committee president, secretary pen danglok dak luhi sarpo atum an pen itum isi hini chethanlo lapen alangtum aphan appointment same pi pajirponlo. Dak abang lapu venture hisap mate fully gov recognized lo sir dak abang? Non abangke isi pen isi klem nangkokji athe hajat ta step by step lo, non abang itum venture system klemlo lapen laso det pen aphi te criteria do. Ne la criteria jongsi fulfill lo mate itum gov recognize aphan ta nelitum bor-idun nangkokpo, labang nelitum dak isi hini kapapleng non alang dolang dak mane non hetsi school ta kechenglang. Lasi process ke kuribomlo dak gov recognize aphan ta. Bang ko-an aphansi appointment letter pipon nangli hin? Pini kadokave dak abangke bang throksi lo, seta inut abangke Karbi Language Development Board pensi pi, hala Karbi alam kapethan aphan abangke, lapen dak chowkidar lo, per headmaster lapen dak Assamese, Hindi lapen Maths, Science kadokave aphan pen bang throksi pi pajirponlo. West Bengal along inut arloso on duty doctor aphan cholangremdet pen pathitekanglo. RG Kar Medical College and Hospital Seminar Hall along untik chenek tekang amat pathitekanglo. India Medical Association pen pinkhatponsi 24 hour nationwide withdrawal of non-emergency and OPD service Paipai niphai 17 arni kepangkirpon. Inut so-arlo arta ningkan 31 post graduate Doctor Momita Debnath aphan RG Kar Medical College and Hospital along Paipai niphai 9 arni ajo jirlo on duty doctor aphan penang an ahi-i atum seminar hall along untik cholangrem tekangsi apran armut tekangdetlo. Report ateng pulote doctor abang ghonta 36 duty patang pen ajo porphai 3 report hai checking lap aphi sangjoilo. Lasi autopsy report along keklang ateng pulote ajo porphai 3 pen porphai 5 adaksi pathitekanglo pusi klangponlo. Laso aputhak West Bengal State lapen India adet along tame kethedung rally chejengponlo. Lapen lasi West Bengal Kolkata along doctors, nurse lapen staff do-an atum anta protest dode sangsi anpin. Lasi CBI atum penta pangdakpon ateng pulote inut amonit akam kali, lake ari sangho do-o tahai pusi pachinipon. Paipai niphai 16 ahut doctors, nurse kachejeng ahut West Bengal CM Mamata Banerjee ahokpet kangsaiponji aphan chesongdunlo. Lapen Kolkata High Court sitame system lapen administration atum failure lo pusi pinremponlo. Bonsetame ahokpet kechokche abangphu vek aphan non amat ke neplonglelang lapen CBI investigation loklang pusi birta longdun. Sonsi Diphu Medical College and Hospital along tame Diphu Medical College and Hospital Employees Union atum pen candle kaipon pen ahokpet akangsai kelongji aphan ase chepadodunlo. Lapen India President aphan tame kelang pemiji aphan Karbi Anglong DC along memorandum alo sitame pi pajirdamlo. Lapen Diphu Hospital along sitame kacherok tokji aphan security guard aphai pa-ong thu nangpo lapen atok ano light install et nangpo pusi Employees Association atum pen pachini pon. আপোনালোকে সবে জানে, কলকাতা আৰ জি কৰ মেডিকেল কলেজত 9 তাৰিখে ৰাতি আমাৰ এগৰাকী P G trainee doctor Moumita দেৱনাথ কিমান ব্ৰুটেলি raped and murder হৈছে তেখেতৰ। তো সেইটো not only Kolkata আৰু West Bengal, but whole of India and maybe whole of the world মানে অকণমান হিলি গৈছে আৰু সবে বহুত দুখ প্ৰকাশ কৰিছে। আমিও ডিফু মেডিকেল কলেজত আমি বহুত দুখ পাইছোঁ। সেইটো কাৰণে আমাৰ ষ্টুডেণ্টছ, আমাৰ ফেকাল্টি, ষ্টাফ এটা কেণ্ডেল লিট প্ৰচেছনো কৰা হৈছে। কিন্তু যিহেতু ইয়াতে এটা ছেকশ্যন 144 চলি আছে, আমি আমাৰ কেম্পাছৰ মাজতেই আমাৰ প্ৰচেছনটো আগবঢ়া গৈছে। আজিৰ দিনাও আমাৰ ইয়াৰে মেডিকেল কলেজৰ এমপ্লয়িজ এছ'চিয়েশ্যন এটা seat in demonstration কৰা হৈছে আৰু লগতে এটা কণ্ডোলেন্স মিটিং। চ' সেই কণ্ডোলেন্স মিটিঙে সবেই আমাৰ সবৰ মনৰ দুখ প্ৰয়াস আমি হেৰি কৰিছোঁ, প্ৰকাশ কৰিছোঁ। তো তাতে আমি এইটো হেৰি কৰিছোঁ যে যোনে এই কামটো কৰিছে, খুব সোনকালে, খুব শীঘ্ৰে যেন ধৰা হয় এণ্ড উচিত শাস্তি দিয়া হয়। সেইটো এটা। তাৰ লগতে আমাৰ যিহেতু তেওঁ আমাৰ মেডিকেল ফ্ৰেটাৰ্নিটিৰ এজনী হয়, এইটো যে আমাক খুব চুইছে এই ঘটনাত। এনেকুৱা ঘটনা যেন আমাৰ কোনো ডাক্তৰ, লেডি ডাক্তৰেই হওক বা জেণ্টেই হওক, আৰু কোনো আমাৰ ষ্টুডেণ্টৰ লগত বা নাৰ্ছিং ষ্টাফৰ লগত বা এমপ্লয়িজৰ লগত এনেকুৱা নহয়। কিয়নো আমি দিনে ৰাতি সমাজক আমি সেৱাই কৰি আছোঁ। দিনে ৰাতি আমি কোনো যেতিয়া গোটেই চব পৃথিৱীয়ে শুই থাকে, তেতিয়া আমাৰ ডাক্তৰ, আমাৰ নাৰ্ছে দৌৰা দৌৰি কৰি থাকে, অপাৰেশ্যন কৰে, কাৰোবাক ইনজেকশ্যন দিব লাগে, কোনোবা মানে মৰিব অৱস্থাত আমি ইনজেকশ্যন দি পেলাই আকৌ তেওঁলোকক প্ৰাণ দিয়া হয়। তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহক কেনেকুৱা এইটো এনেকুৱা কৰিব পাৰে আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ মানুহ হাস্পাতালৰ ভিতৰত কেনেকৈ এণ্ট্ৰি পায়? সেইটোৱে আমি আজি সেইটোৱে প্ৰকাশ কৰিছোঁ যে আমি যদি ইউনাইটেড থাকোঁ, আমাৰ doctor, nurse, employees আৰু ষ্টুডেণ্টছ আমি যদি একলগ হৈ থাকোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি ভাবোঁ যে কোনোৱে আমাক একো হেৰি কৰিব নোৱাৰে। তাৰ লগতে আমি আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ পুলিচ ফ'ৰ্চ, লগতে আমাৰ যিটো ছিকিউৰিটি ফ'ৰ্চ আমাৰ কলেজত আছে, তেওঁলোকে যদি আমাৰ লগত সহযোগিতা কৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ একো নহ'ব। কিন্তু এইটোও যেন দুনীয়াহে জানক যেন এনেকুৱা বেয়াভাৱে এনেকুৱা এটা নৃশংস হত্যা এটা নকৰক যেন কেতিয়াও। কাৰণ আমি ছোৱালীজনী জাষ্ট ডিউটিহে কৰি আছিলে, তেওঁ একো তেনেকুৱা ক'তো বেলেগ ঠাইতো যোৱা নাছিলে, তেওঁ নিজে ডিউটি কৰি থকা অৱস্থাতে এনেকুৱা হৈছে। এই ঘটনা যেন কেতিয়াও নঘটক। So, through her death, Doctor Moumita has opened our eyes, has opened the eyes of the society. চবেই যেন সজাগ হৈছে আৰু এইটো সজাগ হৈ পেলাই যেন গম পাই যায় আৰু that এনেকুৱা যেন নহওক আৰু আমাৰ ডাক্তৰ, আমাৰ নাৰ্ছ, আমাৰ এমপ্লয়িজ যেন তেওঁলোকে যেন সজাগ হৈ পেলাই তেওঁলোকে নিজে এটা প্ৰিভেণ্টিভ মেজাৰ ল'ব পাৰে, সেইটো কৈ, যিহেতু আপুনি ক'লে যে এনেকুৱা আগলৈ নহওক, তেনেকুৱা নহ'বলৈ কিবা প্ৰিকশ্যনছ বা কিবা ছিকিউৰিটি তেনেকুৱা কিবা এটা বৰ্তমানৰ পৰা কিবা কৰা হ'ব নেকি, যাতে আহিবলগীয়া সময়ত যাতে এনেকুৱা ঘটনা আৰু ঘটিব নালাগে? এটাটো হ'ল আপোনাৰ আমি আমাৰ যিটো ছিকিউৰিটি আছে, তেওঁলোকক আৰু সজাগ হ'ব দিছোঁ, তেওঁলোকে যেন খুব এলাৰ্ট হৈ থাকে আৰু আমাৰ চেঞ্চিটিভ এৰিয়াছবোৰত আমি অলপ ডাবল কৰি দিম তেওঁলোকৰ এৰিয়া অফ ছিকিউৰিটিটো। আমাৰ যেন আইচলেটেড যিবোৰ কৰিডৰ্ছ আছে, যেতিয়া এইটো এণ্ডৰ পৰা এইটো end of the হস্পিটেলত যেতিয়া আমাৰ লেডি ডাক্তৰ বা নাৰ্ছ যাব লগা হয়, তেতিয়া যেন তেওঁলোকে এস্কৰ্ট কৰি লৈ যায়। আৰু পুলিচ ফ'ৰ্চক আমি কৈছোঁ যে কেতিয়াবা আমাৰ কেম্পাছো অলপ আইচলেটেড থাকে, ৰাতি বা ইভিনিঙত, evening patrolling, night পেট্ৰলিংটো যেন কৰক। লগতে আমাৰ ডাক্তৰসকলক চবকে কৈছোঁ যে নিজে নিজে পাৰ্চনেল প্ৰিভেণ্টিভ মেজাৰ্ছো লওক। যিকোনো এটা পেনো এটা কেতিয়াবা আমাৰ এটা হাতিয়াৰ হৈ উঠিব পাৰে। চ' তেনেকুৱা যদি আমাৰ পকেটত কিবা থাকে, আমাৰ তেতিয়াহ'লে আমাৰ গাভৰু ছোৱালীবোৰ তেতিয়া কিবা এটা প্ৰিভেণ্টিভ মেজাৰ ল'লে কিবা এটাতো উপায় হ'ব পাৰে, until help comes. তেওঁ যে অভাৰকাম কৰিব পাৰিব, দুজন তিনিজন থাকিলেতো ইম্পচিবল। কিন্তু তথাপি তেওঁ যদি এতিয়ালৈ এটা সময় পায়, চিঞৰিবই পাৰে বা কিবা এটা অলপ টাইম পাই যায়, তেতিয়াহ'লে যদি হেল্প আহি যায়, সেইখিনি সময়লৈকে যদি তেওঁ কিবা এটা কৰি পেলাই এই কালপ্ৰিটছক যদি অকণমান এটা ডিলে কৰিব পাৰে, তেতিয়াহ'লে এটা হয়তো সেইটো প্ৰিভেনশ্যন, তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰিভেনশ্যন। Karbi Anglong ahoi Hojai District Rajagaon pu adim along Bongo Bhumi kachelong ponvek nangji pu aputhak Bongo Sena klembangphu bangphi atum pen kachesong asai kedengpon. Kedamtang Paipai chiklo niphai 15 arni Karbi Anglong ahoi Hojai District Kaki pu adim along Bongo Bhumi kachelong pon nangji aphan sai kedengpon. Assam North East angkang kedo Bongo Sena klembangphu bangphi atum kedamtang Paipai niphai 15 arni India Independence Day ketalon pon ahut pachetondunsi kachesong asai dengpon. Bongo Sena klembangphu atum labangso asai kedengpon nangkok aputhak lake non malom solok sodak Bangladesh alongri arlo along Hindu sangathanik atum aphan kachenek kaholo pen chenglok hem rit me kekai hormu hortar kephalangno pilap ajoine aputhaksi kachesong asai dengponlo pusi birta longdun. Karbi Anglong ahoi Hojai District Kaki pu adim Karbi lapen Assam along kedo-an Bongo Sena saiphu saiphi klembangphu atum chingrumsi Bangladesh along longthrok kedo a-district chelong ponvek nangpo pusi hang tarampon. Labangso kachesongpon Bongo Sena lake 1971 Hindu Mukti Bahini nonpu arni anta ringverlang pusi Bongo Sena klembangphu atum pen than pachinipon. Lapen Bangladesh alongri along longthrok a-district adim kachelong ponvek nangji amen lake Jessore District, Bhola District, Khulna District, Kharikpure District, Barisal District, Cachar District henlo pusi Bongo Sena klembangphu bangphi atum pen ningjepon. Bongo सेना संगठन का सह सेनानायक हूँ। आज हम लोग का जो प्रदर्शन हो रहा है, ये सिर्फ बांग्लादेश का राजधानी ढाका सरकार और वहाँ का मौलवादी इस्लामों का खिलाफ है, क्योंकि बांग्लादेश का अल्पसंख्यक हिंदू माइनॉरिटी का साथ जो हिंसा होता जा रहा है, वो हिंसा अति निंदनीय और अति घृणनीय है। देखिए, पिछले 70 सालों से वो लोग हिंदू माइनॉरिटी को अमानवीय अन्याय और अत्याचार करके भगा रहा है। ये मेरा अपना खुद का बात नहीं है, देशवासियों का भी ज्ञात होगा। 1975 से लेकर आज तक हिंसा फैलाकर वो लोग पिछले दिनों में हम लोगों को भी भगाया और आज तक भगा रहा है। तो धिक्कार, धिक्कार हिंसावादियों, धिक्कार आपका नीति और शासन का। अब वहाँ का कम संख्यक हिंदू माइनॉरिटी चुप नहीं रहने वाला है। मैं बंग सेना संगठन की ओर से इस्लामिक बांग्लादेश सरकार और वहाँ का जामाती इस्लाम को चुनौती देता हूँ। आप ध्यान, कान खोलकर सुन लो। हिंदू माइनॉरिटी के लिए बांग्लादेश का छह जिला, जसोर, खुलना, कुष्टिया, फरीदपुर, बरिशाल और पटुआखाली को जल्द से जल्द खाली करवाओ। वो छह जिला लेकर हम ऐलान करते हैं, वो छह जिला लेकर हम लोग हिंदू माइनॉरिटीज़ के लिए स्वाधीन बंगभूमि दखल करना है। और ये हमारा बंग सेना संगठन का मांग है। मैं भारत सरकार और राष्ट्र संघ को यही अपील करता हूँ, अति जल्द से जल्द हिंदू माइनॉरिटी का सुरक्षा के लिए इस छह जिला को स्वाधीन बंगभूमि में लाइए। और ये भी आप लोग कान खोलकर सुन ले, हिंसावादियों, हिंदू मरना जानता है, लेकिन अन्याय और अत्याचार शासन का सामने झुकना नहीं जानता। ये जितना भी खौफनाक क्यों ना हो। जय बंगो! जय बंगो! जय बंगो! भारत माता की। जितना हिंदू संगठन है और भारत सरकार इस हिंदू संगठन को एक साथ करके इस बांग्लादेश का अल्पसंख्यक हिंदू का सहायता करे, यही मेरा मांग है भारत सरकार और राष्ट्र संघ की। यही मेरा मांग है, जल्द से जल्द इन लोग का सुरक्षा के लिए स्वाधीन बंग भूमि स्वीकृति करे और ये आज़ाद करे। चाहे इसमें लड़ाई करना है तो करो, याद रखो, याद रखो बांग्लादेश का हिंसावादियों, 1971 का हिंदू मुक्ति वाहिनी अभी तक जिंदा है, अभी तक जिंदा है, ये भी याद रखो। इसलिए मैं भारत सरकार और राष्ट्र संघ और भारत का जितना हिंदू संगठन है, सभी से मैं यही विनती करता हूँ कि आप लोग हमको सहायता करें।